ora. Wala moto chibia. Na kikoro ke ruo mongi no mongai. Omoga ko yokarua omongi na nchobere mangayana. Na kikoro ke ruo omongi no mongai. Omata sako na sako koreki. Chisudat. Mbuyamore. Mbuyamore sibeya baraka chianga. Mbuyamore ko barugera. Ntoi wa bagaka bakuomana. Bangina morwani abagaka na basorora. Lakini nayo mogaka gagogoita. Kura mono chiama te chiegwe na liara atige gogoita. Kadi bochi swindati. Ekiagera gagogwa ko motwe. Oko nyoro bimbete. Wamanya otebe watu omerete nyasi. Ako genderera gogoita. Kura mono. Kwa kura bangina baminto. Ekiagera bagaka lero mbali goita banyina. Njabe kyo toleta gaiga. Chelo tufuate abatoje tobaligereri. Torore gosembi amole. Ekiagera ingokwana ingokwana korunda. Buno mongenyo meta sakurna sakaraki. Boge tutu mbanya gwaka isiko ya serikali. Eke maana musobolimo. Sagini ya yarenge. Isemu mamonyo kana yarenge. Chabe tunga yare. Obe, Jimmy ya yarenge. Mbona nino mwake kura? Lili na bole tichikura na Jubilee. Boge tutu naona atangana tichikura na serikali. Nyasaye boli. Na bono nande ngatangana buna lili tu abugete ngaki nko iratole. Mwana ki? Amache. Chi constituency bere na chakerete. Boge tutu north na boge tutu south. Tingire teta na nyanya ribali. Aseki, chibese kento toko nyore chire chinsinini. Oyino oro mochanga boka tobwate. Ono lende kimwakire nambara mama kire dinu moko ma 6 million. Moko ngakire kero kenene na korama gendro kisi county ngima. Chabe tu irare serikali ya romo jumbe. Na kia babekire chirami. Chirami chire boge tutu. Ne chire boge tutu south. Wa chire chinyinge. Okoma chabe tia teki ale serikali. Na chire na mojo ile serikali na nje ba mente kisima. Mbobe na akolile. Na kina wele ile serikali yani opposition ni serikali nyole bese na nje kora magendro muna chabe tu. Ose mboge to moguma ni repuka korosi bara. Ekoromo ko moguma ni repu chikura igago konye birema mwana ko uri ko konye birema ngaba na yo primary sanitary pads bonsipi mwakanire abali mu ngale gaiga na baete ingire ni mo ko ngaire ni mo ko ro konye dire kwa teraneti o mana dale ko hu ingi mo o mende mo kwa ra kisho monto na ndeni no mo ngete chwese chinsini mwali mukiorere yo primary ate sukuru yaye yana konyara sanitary pad na ete kisi county engima na kumiri ni lumwe kama kande na deni mo ajete mwana ate Ioti kwa na sanitary pads machachi machachi na chana bakwani na mama ndele ono ndele ngimo kwana na iule tamona betemo serwe Ichema kwani wasaigo Ninje na chebe seri ya sanitary pad ngego na talera na ngego na leta sanitary kaibago Tikato kwa mwenderero Uno mwako na ende kwa teratora abana Januari Toko nyaba iseke na banda obona bubu ya bwogotara ogotara kwa igumina moko emurungani ndoche mware ngoko cha gotware gento imeya ino ingweta abupara montume aya ngocha poti more William Samoei Ruto na rodire mwanchire ngwakera more chebetu round 2 abu mayiri ya
ndole gose chabe tu akobeka chipaipu egera macha ya tirimbo kagenda mate nadio next moko ramora smile biya ona ramora ndigere mpaka na kumiri yangantawe kengia na chote na igo ndera amacho mwadebire amachoka chebe tumwara leo na tuchandegete iluko wake chibesa mtu wake lakini mtu cha kufuatana na naye tobeke simai bora bas obu yo tebire na nde tayari timokole rabega yasa itara seni biamona aya biamona sana mumina donya tubane goteba nkwanya gocha tubate pie tubane neti mbaka tikora mache mukabane kwanya gocha lakini omo gambe nigakobanga akogambe ikarasaya omo gambe nigakogambe myake tano oyo nigakogambe constituency kianda ndere ikere yakire nando chobango mungao nandoche egera abantu bane bakororire nero iria gocha rasmani ye birombe tabisa ile ikere gocha taribo sa lakini ochoche